Сочи хулинче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивалӗ пырать. Аса илтерем, Чӑваш Енрен унта 125 делегат хутшӑнать. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ пирӗн телерадиокомпанирен. Фестиваль уҫӑлнӑранпа Олимп паркӗнче регионсен куравӗ ӗҫлет. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата унпа пӗрле кайнӑ сумлӑ делегаци те хутшӑнчӗ. Кашни ҫӗршыв, кашни халӑх куравра хӑйсем мӗн тума пӗлнипе паллаштараҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Тыва Республикинчен килнӗ ҫамрӑксем тар ятлӑ музыка инструменчӗпе каласа карланкӑ юррипе тӗлӗнтерчӗҫ. Чӑваш Енӗн делегацийӗ курава тӗплӗн хатӗрленӗ. Кашниех хӑйӗн ӗҫӗпе паллаштарма хавас. Республикӑри ҫамрӑк ӑсчахсем акӑ телефон валли тата ытти хатӗрсене авӑрламалли интерактивлӑ сӗтел шухӑшласа кӑларнӑ. Ытти ҫӗршыв ҫыннисем валли тӗрлӗ сувенирсем хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне сӑнӳкерчӗк тумалли ятарласа вырӑн уҫнӑ. Унта кашниех Чӑваш Республикин гербӗпе тата пирӗн делегаципе ӳкерӗнме пултарать. Паянхи выставкӑра эпир тӗрлӗ ҫамрӑк ачасемпе ют ҫӗршывсенчен, ют тӗрлӗ Раҫҫейри регионсенчен паллашрӑмӑр. Эпир пӗр-пӗринпе открыткӑсемпе ылмаштартӑмӑр, магнитиксемпе ылмаштартӑмӑр тата пӗр-пӗрне социальнӑй сетьсенче тупрӑмӑр. Фото ҫапрӑмӑр тата питӗ вӑйлӑ лайӑх вӑхӑта пӗрле ирттертӗмӗр. Ҫак ачасем хӑйсен пурнӑҫӗ пирки каласа пачӗҫ, хӑйсен регионсем пирки каласа пачӗҫ, хӑйсен ҫӗршывӗсем пирки каласа пачӗҫ. Ман шутпа, Ҫамрӑк фестивальсем уйрӑмах та ирттерес пулать. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк фестивальсем пире паллаштараҫ пӗр-пӗринпе. Курав вӑл фестивалӗн пуҫламӑшӗ кӑна. Малалла тата кӑсӑклӑрах пулать. Эпӗ пӗрремӗш лекцире пулса куртӑм. Унта социаллӑ сетьсенче хӑвна мӗнле тытмалли пирки пире каласа пачӗҫ. Чӑннипех те питӗ усӑллӑ пӗлӳ илтӗм. Фестиваль программинче физкультурӑпа спорт вӑййисем нумай. Пирӗн ҫамрӑксем унта хаваспах хутшӑнатпӑр теҫҫӗ. Вӗсен пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Тӗрлӗ форум ӗҫӗсем, лекцисем, мастер-классем иртеҫҫӗ кунта. Иртен пуҫласа каҫчен, каҫран пуҫласа ҫӗрлечченех. Паян хутшӑнакансем 2017 ҫухрӑм чупрӗҫ. Чупайманнисем вара кам утса, кам велосипедпа ярӑнса тухрӗҫ. Питӗ нумай ҫамрӑксем кунта, студентсем, ҫӗнӗ паллашусем пулаҫҫӗ. Организаци питӗ чаплӑ. Тавах пурне те. Эпир вара фестивальте мӗн пулса иртни ҫинчен малашни кӑларӑмсенче тата тӗплӗнрех каласа тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.